Jersey number 16, Celino. Jersey number 10, Malides. And jersey number 8, Celino. And for Barangay Garita, jersey number 13, Sanchez. Jersey number 9, Soriano. Jersey number 17, Mata. Jersey number 14, Kalimlim. And jersey number 15, De Vera. Okay. Start. Ano? Ano? Nakuha ni Senior. Pass to Kalimlim. T-Boy. Dribble. Rebound by Mata. Steal by Kalimlim. Yes. No good. Power play. Melendez. Pass to Rivera. Binalik kay Melendez. Breaks. Over, 10 seconds to shoot. Rivera. To Melendez. Breaks. Jump shot. 5 seconds to shoot. 3 seconds. Violation. Kalimlim. Pass to Rivera. Rivera. Drive. Steal by Rivera. Rivera, Rivera. Rivera. Pass to Melendez. Shot. Foul. Jersey number 14. Hey! Hey! Aso, aso, aso. Agad, aso. Rebound by Kalimlim. Pass to Rivera. Pass to Mata. To Kalimlim. Block. Rebound by Senior. Fernandez. Fernandez. To Senior. To Bravo. Rivera. Fake. To Senior. 10 seconds to shoot. Fernandez. Time remaining, 8 minutes and 46 seconds. Rivera. Nagano ng pasa. Rivera. Silva. 17 seconds to shoot. 17 seconds to shoot. Soriano. Melendez. Pass to Soriano. Soriano. Drive. Fake. Pass to Bravo. Shot. Rebound to Sanchez. Pass to Melendez. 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 Sanchez. Melendez. Rebound to Soriano. Pass to Rivera. Rivera. To Bravo. Soriano. Foul. Jersey number 4. That's your first personal foul. Pass to Mata. Mata to Silva. Rivera. Pass to Melendez. Rivera. Rivera. To Bravo. 30 seconds to shoot. Rivera. to Sanchez. Sanchez. Binigay kay Mata. Tumira ng tres. Short. Busperas. Busperas. Pass to Serino. 14 seconds to shoot. Serino. 10 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Busperas. Busperas. Pass to Serino. To Busperas. 1 minute, 6 minutes, 45 seconds. Still running on. Busperas. Serino. To Busperas. To Busperas. Busperas. Serbo. 10 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Busperas. Busperas. Sino Mata? Mata, ibalik ulit. Foul. Jersey number 27. That's your first personal foul. First team foul. Deadlock po tayo. 5 minutes and 50 seconds. Busperas. Pass to Aguilar. Aguilar. Pass to Serino. Ball. Shot. Suga. Pass to Serino. Garcia. Substitution left. Labas na. 5 minutes, 33. Mata. Mata. 20 seconds to shoot. Mata, pass to Oliver. 10 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Sanchez for three. Three points. Change table. Serino. Shot. Shot. Serino. Rivera. Rivera. Pass to Mendoza. Block. Rivera. Rivera. Number, rebound by Mendoza. Number. Rebound, Padilla. Time remaining, 2 minutes and 50 seconds. Score, 20-21, 25 in favor of Rizal. Time remaining. Time remaining, 2 minutes and 10 seconds. Stop, stop, stop. Substitution, ref. Score, 20-25 in favor of Rizal. 5 point lead. Time remaining, 2 minutes. Offensive foul by jersey number 17. Soriano. Soriano. Number. Pass to Melendez. Rebound by Melendez. Soriano. Soriano. Time remaining, 1 minute and 25 seconds. Defense ball. Time remaining, 1 minute and 13 seconds. Score, 22-27 in favor of Defense. Melendez. 30 seconds. Rebound by Pineda. Rebound by Pineda. Wow! Jersey number 30. Substitution. One minute.